Agi enda datai yo. Bah, baka ni tua mansang tadi ulih deh. I jam, you jam. Akai kai kai kai. Amai bangka nuan tu uning. Pedis amat betis aku tu tinggang motor. Hari ini hari berapa cikgu? Hari ini hari Isnin. Hari ini hari berapa cikgu? Hari ini hari Selasa. Hari ini hari berapa cikgu? Hari ini hari Rabu lah Selumbung. Kenapa kamu selalu tanya hari Selumbung? Tak ada lah cikgu. Saya rindu dekat datuk, nenek dan mayau saya di rumah sana. Cikgu, hari ini hari Rabu. Semua orang makan tebu. Sabarlah Selumbung. 2 hari lagi hari Jumaat. Cikgu, 2 hari lagi hari Jumaat. Semua orang makan jerumat. Apa itu jerumat? Jerumat itu jarum lah cikgu. Orang guna jahit kain. Nemu kamu kah cikgu? Kenapa makan jarum pula? Baiklah murid-murid, hari ini hari Jumaat. Murid-murid yang tinggal di asrama bolehlah balik ke kampung masing-masing. Yeay, yeay, balik, balik. Enda sabar aku ka pulai. Lenyau kau Balik, balik. Selepas ini, Balik, balik. kamu semua Balik, kemaskan balik. barang-barang di asrama dan balik. Ingat pesan cikgu, jangan pergi merayau ke mana-mana. Balik ke kampung. Faham tak? Faham, Faham, cikgu. Terima kasih, cikgu. Pulai, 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 pulai. Aram seduai, nitih ke aku. Kini nuan mai kami Selumbung. Eh, nuan enda ninga ka pesan cikgu tadi. Anang merayau ke bukai. Tu jalai kitai. Titih ke aku. Betul jalai kitai tu pulai Selumbung. Betul meh tu. Titih aja aku. Ni Selumbung tu lalu bedau datai-datai. Udah hari lima sehari tu. Enda patut enda pulai ke rumah. Engka sida iya agi belalak bemalam ba buding meh nya. Lapa reka buat dabai undang empa seduai aya. Ngi aku. Nyau ka dua pinggai tu udah empa aku. Enda jugau nyawa tu. Utai nyamai. Pia. Ngi nuan da ibu entayang. Ngihi aku bisi menigo guni ke nya udah empa aku. Nyamai amat buah dabai tu. Iya go Luna. Nandih amat nuan niki buah dabai ke kitai uning. Nyamai-nyamai ga. Tang ingat, seleka seribu. Bayar nya lagi. Itung penyampau udah empa seduai. Peh! Bebayar go pio. Igo enggau diri sebilik bebayar go eh. Bisnes mah. Aku madah ke nuan ibu. Diatu dunya duit. Semua utai nyadi duit. Ka ke diri sebilik, diri menyadi, diri serumah, diri sepangking. Nadai agi adat beberi ku tempa ngagai pangan diri diatu. Jual magang. Enti nuan ka, nuan meli. Amai bangka nuan tu uning. Nyesal aku makai buah dabai nuan tu kelalu mayuh tadi. Ila kiau-kiau nuan minta beli ke aku sum. Bayar bayar anang mayuh jaku. Ngi nuan ibu cincai lah laban kitai sebilik 450 ribu udah tulak diskon 20 persen semua iya 6000. Lalu ngi nuan aya 83 ribu udah tulak diskon semua iya 200 ribu. Enti bedau bisi duit ulih bayar pupuk-pupuk ga nya. Au, biasa lah nya ka nyampat kayo. Lain jalai rumah kitai tu selumbung. Kini nuan mai kami duai tu. Betul meh tu. Titih aja aku. Ndai, seduai enda ninga cikgu madah tadi kah? Iya ga cikgu madah ka kitai tadi balik kampung. Balik ka kampung meh tu. Nadai cikgu ngasuh kitai balik ke rumah tadi kan. Ingat pesan cikgu, jangan pergi merayau ke mana-mana. Balik ke kampung. Faham tak? Nya lapa seduai tu. Enda faham utai ke cikgu kah? Amat bangka. Wah, aku ka pulai. Ambi aku apai. Sesat udah kami tu. Iya lapa ga cikgu ngasuh kitai pulai ke kampung. Kati enda nemu ditu babas mayuh nyamuk. Wah.